Мен дворда ойнап жүргенде түсінде ғой, түсінде ғой, иә? Я түсінде. Түсінде дворда ойнап жүргенде аспанда бір апа, менің апам астыға түсіп бара жатыр екен. Ол аппақ болды да көзін жұмып тұрды да. Көзін жұмып тұрды. Сосын көзін жұмып тұрғанда жерге түскен соң ол жерге түскен соң ол аппақ болған жоқ, бірақ нормальный бір киімде тұрды да, көзін ашты да, сосын мен жүгіріп барсам қасына, ол басқа бір апа екен. Сосын апа екен деген соң ас қайтадан кешірді деп анда кетіп қалған. Аспанда бәрі қайтыс болған кісілер астыға түсіп жатыр ғой. Сосын мен онда апамды көрдім, көркем екіге бара жатыр екен. Көркем екіге түсіп жатыр екен дворына. Сосын мен көркем екенің дворына бардым да, жүгіріп бардым да, барғасын апам сол жақта түсті да, көзін ашты да, сосын мен апа деп апаға жүгірдім да, құшаттадым. Сосын апам айтты, бұл сенің үйің ба, кеттік сенің үйіңе барайық деген. Сосын мен апаға айттым, жоқ апа, бұл менің үйім емес, бұл менің подружкамның үйі дедім да. Сосын солай айттым. Сосын ауында жүр кеттік сенің үйің қайда деп. Сосын бардық та дворға бардық та үйге бардық. Үйге барғасын анам тамақ істеп жатты да. Сосын ана маған айтты, ей, мынау апаны қайдан алдың дейді да. Сосын анам жерге талқасы түсті да. Талқасы ма? Қалып қалды ғой енді мүмкін. Таңғалып қалды да, жерге құлап түсті арқасымен. Сосын әкем спальнядан жүгіріп келген соң, анасына не болды деген соң, әкем де апаны көрген соң, әкем де жалқасынан түсті ғой. Жалқасынан түсті. Сосын мен ойбай, ана мен әкеме не болды дедім да. Ой, жарайды, оны қойшы дедім да. Елеге бардым да. Еле анда телефон қарап отқасын. Еле апа көрдім ба дегенде, апам қашып кетіп еді ғой дегенде, мен айттым ғой, бұл қашып болған апа ғой енді дедім да. Еле болса қалай істеді ғой. Қазір басы айналып кетіп. Сосын мен
Sosun Asen beni uyatıp yürüyen. Ben tırıp kettim sosun. Akesin de bugün apasın tüs gördü. Apası tüsünü aytıp jatı akesine. Sosun gen apası aytı. Мен пайгамбарымызды түсінде көрдім деп сөйлеген, пайгамбарымызды түсінде көргенін айтып жатты. Бірақ не айтқан? Мен өзім есімде шығып кетті.